Üç şeyge soñsuz baqmağa mümkün, bu küneş parıldağına, Qırım manzaralarına ve heşteg işte yayınıñ nevbetteki çıqışına. Selâm aleyküm, parlaq teessuratlarnı sevgen yayınıñ nevbetteki çıqışı siziñ diqqatıñızğa avale etile. Siz azırsıñız? Bugün programmamızda. Güzel Köktebel, qasaba ve onıñ serlevası aqqında malümat. Tılsımlı, ilhamlandırıcı yalı. Heşteg işte yayınnıñ yañı dostları, Maksimilian Voloşinniñ ev müzeyi, Uzun Sırt ya da Klimentyevo dağı planerimizniñ vatanı, Zvezdopad vospominaniy arzularnıñ kerçekleşken yeri, Heşteg işte taqımı caz festivaliniñ musafiri, Köktebelniñ qomşusı Orconikidze köyü. Koktebel Qara deñizniñ yalısında yerleşken oñaytlı ve mücizeviy qasaba. O, şarqiy Qırımda yerleşti, onıñ qomşuları, Kefe şeeri ve Orconikidze köyü. Yaz mevsiminde Koktebel uyana ve yaşayış mında qaynay. Umumen alğanda, köy büyük olmasa da, amma pek zemaneviy, hususan yazda. Qışta ise yalı kenarı boyu kezip, tınç tabiat ve deñiz avasınen nefes almağa ve raatlanmaq mümkün. Raatlıq mevsiminde ise mında er yer qaynay. Serlevası aqqında aytsaq, bir çoq menbalarda farqlı malümat mevcut. Yazalar ki, Koktebel serlevası üç türk sözlerden teşkil olundı, birinci kök, töbe yani töpe ve el. Bu versiya eñ populâr sayılıp, bütün turistik kitapları ve menbalarda yazılğan. Yalısı Koktebelde uzun, o qumlu degil, amma ep bir bu yerlerni pek seveler. Buna sebep tekrarlanmaz dağlı manzaraları. Aytalar ki, mında tek beden taraftan degildir, ruhiy duyğular taraftan da raatlanmağa mümkün. Tamam mında sizni mıtlaqa muza ziyaret eter. Bu yerler bir çoq meraqlı ve belli insanlarnı ilhamlandırdılar. Olar aqqında biz sizge mıtlaqa tarif etecekmiz. Bundan da ğayrı, bu mücizeviy yalısında bir çoq kino eserler de çıqarıldı. Misal olaraq, tamam mında öz Greyni güzel Asol bekledi. Ты будешь большой. Однажды утром в морской дали под солнцем сверкнет алый парус. Koktebelniñ güzellikleri bir çoq kino müelliflerini celp etti. Tamam mında ta 1960-ncı senelerden başlap Alıy parusa, Don Kihot ve da başqa kino çıqarıldı. Bu yerlerniñ tılsımlığı ve rejissörniñ fantaziyası dizman, yani klassnıy bir tandem. Koktebelde diqqatqa lâyıq yerlerden birisi mına bu naberejnaya. İnternette yazalar ki, bu Koktebelniñ yüregi. Elbette ki, er yerde kibi, mında da biz hatıra içün fotosuret yapacamız. Siz aytırsıñız, Koktebel kurort şeeri olğandan soñ, mında mıtlaqa meraqlı eglenceler bar. Ebet, özüñiz baqıñız. Delfinariy ve mında suvnıñ eñ istidatlı ayvançıqlar yaşaylar. Bugün biz de olarnıñ çıqışına davet olundıq. Ressamlıq, yır ve oyun istidatları, bu episinen mındaki artistler ğururlana. Azırlanğan programması ise bütünley olarnıñ istidatlarını aça. Er kes yaşına baqmadan ağzını açıp baqa. Artistler içün ise eñ esas bahşış, bu seyircilerniñ küçlü alğışlarıdır. Şou-programma bitken soñ er kesde artistlernen körüşmege imkânları bar. Fotosuretni çekmek, atta yaldama. Belli olğanı kibi, bu pek faydalıdır. Bu yerlernen kezip, siz çoq meraqlı şeylerni köre bilesiñiz. Söz sırası, fotosuretlerni de yapmağa unutmañız. Men, misal olaraq, mına bu faros yanında yapacam. Siz bilesiñiz, tamam Koktebelde, cenübiy şarq Qırımnıñ eñ büyük akvapark yerleşti. Elbette ki, sizge de onı biz kösterecemiz. Siz azırsıñız? Akvaparknıñ esas ğururı mına bu balaçıqlar içün meydançığı. Tamam mında kelip, siz olarnı qazdır. Bu ne edi şimdi? Mına bu vedremi? Mına böyle eglenceler, dostlar. Demek, öz balalarını mında ketiriñiz, olar mıtlaqa mında öz içün eglenceni taparlar. Özüñiz baqıñız. 2007 senesi avgust ayında şu yerlerde açılğan akvapark aqiqiy şenlik devleti oldı. Yedi basseyn, 24 töpe yani gorka, olardan eki eksklüziv ve ekstremal, balaçıqlar içün ayrı adası. Şu yerni ziyaret etip, bir qararğa keldik, mında kelgen er kesniñ özüni bala duymaq fırsatı bar, İsteseñ qıçır, isteseñ kül, isteseñ küneşte tınç yat. Kün devamında akvapark bir yarım biñ insannı qabul ete bile. Bundan da ğayrı, etrafta öz içün meraqlı eglenceni mıtlaqa tapacasıñız. Misal olaraq, meraqlı ayvançıqlarnen körüşmege mümkün. Akvaparktan çıqqanınen meraqlı bir yerlerge yol alamız. Birinci toqtav yerimiz, akvarium. Mında deñiz sakinlernen tanış olamız. Mına qaplıbaqalar. Mına bir sıra balıqlar. Bu ise timsaq. Mında kelgenlerni meraqlı ekskursiya da bekley, amma bunıñnen sıñırlanmaymız ve al-azırda mot olğan Kontakt ayvanat bağçasına yol alamız. Balaçıqlar serbest şekilde ayvançıqlarnen bağ quralar. Men de bala, şunıñ içün maña eñ acayip ayvançıqlarğa oturmağa teklif eteler. Surikatlar! Birden aytırım, anda oturmaq iç de qorqunçlı degil. Umumen surikatlarnen qonuşması yahşı keçti. Men begendim. Olar öyle mulâyim, ğaliba mende yañı dostlar peyda oldılar. Alişer, ğaliba yağmur başlana, şunıñ içün men mında turacam, şemsiye yanında. Eh, er şeyden bezdim endi. Toqta, ğaliba muza keldi. Doğru bu yerler aqqında deyler, ilhamlandırıcı. Yur çalışmağa, yur, tez! Koktebelda nenen belli sorasañız, cevabımız azır. Tamam mında kelip, er kes Maksimilian Voloşinniñ icadı ile daa da tanış ola. Al-azırda onıñ evi, bu müzey. Acayip şair ve terciman, ince göñülli ressam, felsefeci, bu episi Voloşin aqqında. Koktebel ve bu şahısnı bir çoq meraqlı ikâyeler bağlay. Alişer, pss, Alişer, kel mında, baq, selfi, küzgüde. Voloşin, klassika. Resmiy olaraq müzey 1984 dörtünci senesi Açıldı. Tek tasavvur etiñiz, mında 4000 kitap saqlanılğan. Müzeyde Voloşinniñ şahsiy vesiqaları, avtograf, elyazmalar, tercimeler ve yaqınlarğa yazılğan mektüplerni numayış etilgen. Yazıcınıñ evinde çoqusı onıñ şahsiy şeyleri şu vaqıtları kibi saqlanılğan. Köktebelde meraqlı dağ bar, o da Voloşinen bağlıdır. Sebebi şunda ki, onıñ çevre çizgileri, yani açertaniya, 100% tamam bu insanğa oşay. Koktebelniñ kenarında suniy bayır, yani holm yerleşti. Tamamında belli ekimniñ Eduard Yungeniñ mezarı yerleşti ve o, Koktebelniñ teşkilâtçı ola. Yunge Sankt-Peterburgda ekim olıp çalışa edi, bu güzel mekânda ise o topraqlarnı satın aldı. 1980-nci senesi saip topraqlarnı yavaş-yavaş satmağa başlay ve şu cümleden de mında köy peyda ola. Hameleon burnu, onıñ eski serlevası Topraq qaya. O, Tihaya körfeziniñ akvatoriyada yerleşti. Neni aytmağa lâzımdır, burnıñ maksimal yüksekligi 62 metr. Şu burnuna er vaqıt renkni deñiştirgeni içün hameleon derler. Burnuñ tüsü ise künniñ saatınen ve yıl mevsiminen bağlıdır. Bulutlı avada o mavı, küneşli avada ise sarı. Mında güzel fotosuretni çekmege isteseñiz, eñ yahşı vaqtı bu kün batuvıdır. Qırım er vaqıt er kesni ilhamlandıra edi. Ve farqı yoq aslında, küneş ya da yağmur. Aslında, bilesiñiz, men bellesem, qırımlılar endi alıştılar. Atta küneş olğan vaqtında da evden mıtlaqa şemsiye alamız. Biz de istisna degilmiz. Yahşı ki aldıq, çünki, ğaliba, yağmur olacaq. Amma farqı yoq, biz Qırımnı ep bir sevemiz. Şemsiye bizge endi bir qaç saniyeden soñ kerek oldı. Kökni bulutlar qaplap aldı, Köktebelde ise aqiqiy qasırğa başlandı. Şu yerlerge da Koktebel devleti, yani strana Koktebel deyler. Buna sebep mında yapılğan şaraplar. Aslında bu şirketi tek Qırımda degildir, bütün Rusiyede bellidir. Amma biz içmeyik, sizge de teklif etmeyik. İcadiy tarihten ğayrı, Koktebel er kesge planerizmniñ vatanı kibi bellidir. Tamam mında, Klementyevo dağında, bu sport çeşiti boyunca eñ belli yarışlar ötkerildi. Uzun Sırt er kesge Klementyevo dağı kibi bellidir. Mındaki avası devamlı uçuş içün pek kelişikli. Yerli planerizmniñ teşkilâtçılardan birisi Ayvazovskiyniñ torunı Konstantin Artseulovdır. Resmiy olaraq planerizmniñ tarihı noyabr bir künü 1923 senesi başlandı. Tamam şu künü Klementyevo dağında ilk sınavlar olıp keçti. Şu cümleden, bugün mında mına böyle hatıra abide tura. Koktebel ve Orconikidze arasında meraqlı bir Köklük adlı dağ bar. Onıñ töpesinde ise mına bu Zvezdopad vospominaniy adlı güzel rotonda yerleşti. Tamam bu güzel ve efsaneviy yerde biz sizler içün bizim añaneviy bahşışımıznı qaldıramız. Demek, Zvezdopad vospominaniy yanında sizlerni mına bu magnit beklecek, tamam mına bu taşnıñ tübünde. Ne yapmağa siz pek yahşı bilesiñiz. Aytalar ki, gecede bu yerler yıldızlarnen top-tolu ola. Yıldız tüşken vaqtında öz arzunı aytsañız, o mıtlaqa amelge keçecek. Dostlar, bu ise Dinoteri ve mında dünyanıñ er bir köşesinden ketirilgen quşlar numayış etilgen. Strausnı aşattırmaq, problema degil. Aşay. Aş tatlı olsun. Bitti. Dinoteriy unikal yerdir. Tamam mında meraqlı quşlarnen tanış ola bilesiñiz. Olar arasında bizge alışıqlı olğan tavuq ve qoraz da bar. Amma kene de bu yerde olarğa bam-başqa baqasıñ. Olar bu yerniñ saipleridir. Er bir quş mında unikal ve tekrarlanmaz qaraman. Asılında mında tek strausnı degildir, bütün quşlarnı aşattırmağa mümkün. Eñ esası cesür olmaq. Ne içün? Özüñiz baqıñız. Qaradağ tabiat qoruğı dünyanıñ eñ unikal yerlerden birisi sayıla. Kerçekten de bunı mında keçirilgen bir sıra ilmiy araştırmalar tasdıqlaylar. Tek baqıñız, mında er yer bu aqiqiy tabiat ve tarihiy abidesidir. Bu yolunıñ serlevası Büyük Qaradağ ve onen siz tamam söngen yanardağ boyunca keçecesiñiz. Söz sırası, mında siz teşkil olunğan gruppalarnen kele bilesiñiz, bundan da ğayrı, ekskursiyanı sizler içün mütehassıs alıp baracaq. Dostlar, ne de güzel Qaradağ, ne de güzel Vatanımız! Mında aqılıma güzel bir satırlar keldi, elbette ki, Qırım aqqında. Uzun yolnıñ soñunda çıraq yana, inşalla. Qızılçıqlar, yüvezler ep allana, inşalla. Aypetrnen Romankoş qoran töpe, inşalla. Ana topraq quvana evlâdına, inşalla. Halqım, oğul ve qızıñ arta bersin, inşalla. Özenleriñ qurumay, aqa bersin, inşalla. Yırlarıma qanat ber, quş olurım, inşalla. Ayudağnen Çatırdağ oyun töşer, inşalla. Mavı bayraq tiklendi, tiklenecek inşalla. Qırım bizim olacaq, Qırım bizim inşalla. Yunus Qandım. Koktebelde biz meraqlı muzıkal bayramına teşrif buyurdıq. Caz festival ve o mında on yıl devamında keçe. Körgeniñiz kibi, mında aqiqiy caz mühlisleri toplanıldı. Men de olar arasında. Festivalde yüzden ziyade bütün dünyadan kelgen muzıkantlar iştirak etti. Er kes tolusınen caz müitine daldı. Dünyanıñ eñ rağbetli hitler ve belli muzıkantlarnıñ işleri, başqa taraftan, numayış etildi. Bir sıra acayip kontsertlerden ğayrı, bütün musafirlerni meraqlı master-klasslar bekley edi. Söz sırası, master-klasslar arasında fotosuretçilerniñ dersleri bar edi, yani caz muzıkanı nasıl doğru fotosuretke çevirmek aceba? Koktebelden çıqıp, biz başqa kurort yerçikke yol aldıq. Tam o Koktebelniñ yanında tılsımlı ve oñaytlı Orconikidze yerleşti. Orconikidze köyü Qırımnıñ şarqiy tarafta Kiyik Atlama adlı burunda yerleşti ve onı üç taraftan dağlar sarılıp ala. Resmiy olaraq Orconikidze Büyük Kefeniñ parçasıdır. Öz serlevasını köy sovet deviriniñ zamanları belli olğan siyaset erbabı Sergo Orconikidzedan aldı. Bu qasabada er kes öz içün mükemmel yalısını tapar. Er plâj bir-birinden körfeznen ayırılğan. Tınç raatlıq içün mükemmel yerdir, amma yaş, aktiv insanlar içün mında biraz can sıqıcı olur, çünki çoq eglenceler mında yoq. İnternette meraqlı bir malümatını rast ketirmege mümkün. Sanki dersiñ Koktebel, Kiyik Atlama, Qaradağ ve yanında olğan yerler, bu episi tılsımlı ve efsaneviy devlet ve onıñ serlevası, Kimeriya. Kimeriya ne olğanını ve ne yerde yerleşkeni aqqında munaqaşalar alâ da bitmey. Bazılarınıñ bildirgen fikirine binaen, Kimeriya bu şiiriy obraz, efsaneviy Gomerniñ devletidir, tamam böyle fikirde Voloşin de bulunğan edi. Menim artımda Orconikidze köyünde yerleşken Kiyik Atlama adlı burnu yerleşti. Onıñ soñunda ise tamam İvan Baba adlı ada bar. Al-azırda bu qapalı ve gizli territoriya, amma deñiz boyunca siz mıtlaqa bu yerlerni köre bilesiñiz. Dünyada paralardan daa da palı şeyler bar. Bu siziñ hatırlavlarıñız ve tekrarlanmaz teessuratlar. Şunıñ içün er kününi faydalı ve meraqlı keçirmege tırışıñız. Biz kibi. Heşteg işte yayınnıñ soñuna yetti. Millet telekanalından ayırılmañız ve heşteg qoymağa unutmañız.